N tɛhiya zuŋɔ maa n dan Yaa Naa kpuɣila napɔŋ chaŋ kuli kpini ni ni o ti kaagi n-nya tuun shɛli din tumdi maa. Tuma maa mi daliri bi yila shɛli paya la ti ya ŋɔ Assembly mana n-daa n-guuna ti kpe Naa Gbɛwaa yuli n-daa yɛl o o paɣa maa yɛtɔɣa ni nyɛ shɛm. Pɔi ni lala mi Naa Gbɛwaa pun ŋme kum pam zaŋ ti Ghana Water nim ni bɛ kpaŋ bɛ maŋ ka kuli maa ka di yaa domi kuliga maa ŋarimi. To bɛ ni daa kana yɛl o, o daa deegi lahibali maa ni yaa ka daa ŋme kuŋ tan ti salo. N tɛhiya ka daa boli ti Ghana Water Regional Director ka o daa kana ka o ti zaŋ sɔŋ o kadama tankari baata ka o zaŋ ti ni di bo kom zaŋ ti Naya yaɣili. Tankari baata maa mi pɔra di zoori pahili ka lahi bo so shɛli ti yɛn niŋ ka kuliga maa yaai ka o daa yɛl o ni naan yi koni lala dabisili maa neei biɛɣu ka o bo tankanim maa pahi ka daa bo tankari baayi zaŋ pahi ti ka di niŋ dibaanu. Di zuɣu saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ tankari baanu m-pa be Naya ŋɔ n-tiri kom maa ka o daa kpaŋ o maŋa bakɔi maa puuni ka lala maʒini maa gba daa lahi kana n-ti pili bayaɣiti maa yaabu. O bi zani nimaani, o daa boli Eastern Corridor nima ban maani ti pali daa kpe ŋɔ zaŋ kuli Ankara maa n-daa zaŋ kuŋ maa zaŋ ŋme ba, ka bɛ gba daa yɛn ni Naawuni yi ko ni bɛ ni tabi sɔŋ ka ti daa chaŋ nimaani ti mini DC ni Presiding Member ka bɛ ti leei kuligu maa ka yɛn ni bɛ ni chaɣi survey kana kuligu maa ni n-ti ŋmaai li fotonima ka bɛ zaŋ li niŋ bɛ computer ni n-zaŋ bɛ baŋsim lihi li ka baŋ bɛ ni yɛn tabi sɔŋ Dan Yaa Naa shɛm. To di zuɣu hali zuŋɔ ti labi nimaani ti teei ba. Ka bɛ na be vuhim dabisa maa puuni, bɛ yi kuna, ti mini ba pɔha ni yooi taba, ka ti kpaŋ timaŋ ka ti mini ba chaŋ kuliga maa ni. Ti bɔri ni bɛ zaŋla bɛ maʒina maa n-sɔŋ ti ka ti yaai kuliga maa, ni ŋunkam zaa mali ʒini ya ŋɔ ŋɔ, bɛ yi sɔŋ ti ni lala maʒina maa, ti yi yaai li viɛnyɛliŋga, kom ni tooi dɔni, ka kokpaɣu ŋɔ maa nyɛ binshɛɣu din nyɛ tariga. Biɛro, niriba pam yi wum ni Naya mali kokpaɣu, bɔhi shɛli salo ni bɔhiri nyɛla, ka tiŋgbani zuɣulan ni daa kana ka Naa Gbɛwaa ti tabi sɔŋ ka bɛ sɔŋ tampuɣili ni Naya kom, America doola miliyon pihita kom la, wula n-nyɛ zaŋ kpa di polo ka kokpaɣu na ku be Naya? Zaŋ chaŋ ko shɛli din yɛn doli ŋaa ni kana kpɛŋ ŋɔ, tiŋgbani zuɣulan ni daa yɛli shɛm maa, ni mi li shɛm nyɛla, baŋdi so bɛ ni daa zaŋ tuma maa zaŋ ti o daa kana kpɛŋ ŋɔ ti puhi n-dan yaa naa kaman chira ata din gari ŋɔ, ka daa ti o tibili kadama Bɛ pilila tuma. Bɛ yɛn vola papu maa yi din ni kana. Bɛ ni yɛn voli maa, di yɛn dolila shɛba yinsi ka doli shɛba puri ni. Ni lala maa yi yɛn niŋ gomnanti sochibisi puuni, di tum ni bɛ mini lala niriba maa puhi ayooi taba. Di malila bɛ ni yɛn yi alaaka shɛŋa bɛ yɛn yo laɣ shɛŋa zaŋ ti ba, ka yɛda niŋ ka tuma maa naan pili. Di zuɣu bakɔi shɛli din garina mini diisi pɔhiri ayooi taba ka o tɔɣisi maa, hali ya ŋɔ din yɛn gari luɣ shɛli poli ti paai dibaata bee anahi ka di kpe di puuni, bɛ mini politinima maa puhi ayooi taba. Ka bɛ bɔri ni bɛ tum tuma n-naai ba n-yo ba laɣ shɛli din tu ni bɛ yo, ka yɛda niŋ ka lala tuma maa naan pili. Di zuɣu bɛ ni na be luɣ shɛli m-bala, nayili ŋɔ ti ni ni mi shɛm m-bala maa. Tɔ amaa ti ni yɛn zaŋ shɛli pahi nyɛla kadama ninvuɣ shɛb bela kuliga maa ni n-kɔri ʒiɛri. N dan yaa naai ni ti zaŋ lahibali zaŋ ti lala ninvuɣ shɛb ban kɔri ʒiɛri nimaani maa. Dindee lee ka ti nya maʒina din yɛn kana ti yaa kuliga maa zuŋɔ bee biɛɣuni, bɛ ni mi ni bɛ ʒiɛri maa nyɛla binshɛɣu din yɛn saɣim. Tɔ amaa o tiri ba la goli, bɛ kana bee bɛ bi kana, sokam yiɣisi nimaani, di bi lan tu ni bɛ kɔri ʒiɛri din ni. Ʒiɛri maa kɔbu maa chɛmi ka saa yi mi, di ʒirila taŋkpaɣu na ti ŋariti kuliga maa. Di tumi ni a yɛn ko ʒiɛri ka a mini kuliga maa ka napɔŋ ŋmɛbu paai kaman kɔbiga. Nakpɛm mɔɣu kɔbigu n-tu ni di be a ʒiɛri maa kɔbu mini kuliga maa, to di saha di ku tooi dam ti. To amaa a yɛn kɔri kuliga maa naŋgbangbiriŋ lala, di nyɛla binshɛɣu din gba sɔŋdi ŋariti kuliga ŋɔ maa. Ka din niŋ ka kokpaɣu be Naya ka Naa Gbɛwaa yili tɔhi nuu ka chaŋ ti yuli kuriga ka yɛn yaai ŋɔ maa, suhudoo lahabali dini ka di yɛn zaŋ ti Naya salo ni din di ku yuugi bee di gula lahabali ka di yɛn ti salo zaŋ kpa kom ŋɔ maa? Din ku yɛn niŋ ka bɛ mali suhudoo kaman kokpaɣu ŋɔ maa nyɛla binshɛɣu din yɛn gari. Ti ni yɛn yɛli ba shɛm nyɛla, salo maa zaŋ suɣilo n-dan yaa naa bi gbihira. Domin a mali salo ka bɛ ti mali yɛlimuɣisirili tum ni a yiɣisi zani baŋ a yɛn niŋ shɛm m-bo maligu ti lala yɛlimuɣisirili maa. Di zuɣu bɛ gbihiri kom maa yɛtɔɣa, amaa ka o ko n-nyɛ li, di tu ni bɛ zaaha tab sɔŋ. Bɛ yi tab sɔŋ, Naawuni yi ko ni ti nyɛla binshɛɣu bɛ ni yɛn bo maligu zaŋ ti li. Domin Naawuni chɛ a tuma maa biɛɣu neei, ŋun mali arzichi ka o sɔŋ ti, ŋun mali mashin shɛli din yɛn kana ti sɔŋ ka o sɔŋ, ŋun mali tipa ka o kana ti sɔŋ, lala ka ti zaa yɛn gbubi ka lala tuma maa tum. Di zuɣu ti bi gbira, ti mini DC ni Assembly mana maa ti zaa ha gbuni kpala n-zuya ka bɔri ni salo maa tab sɔŋ ti. Naawuni yi ko ni ka lala yɛn muɣisiri ŋɔ maa n-ti a daadali ŋɔ ni ti jintɔri gba daa yi Ankara n-kana kpɛŋ ŋɔ n-chaŋ ti nya li, bɛ zaa ha yɛn tabimi sɔŋ ka ti bo maligu n-zaŋ ti lala kokpaɣu ŋɔ maa. Ti paaya.